Omoga somu yomwancho muligereria na inde nigongo kwaregania semesa ya mangana Amayia Chinsa Isano na Ibere chabano mabaso chinga kibonongo kumanyia asenchera yobwenge nararia ya agendrete gokoreka ime na isiko yorogongo rwagusi ekero chire chitariki isato chumutinyu gatano na gatatu umwaka bwechiri Ibere na merongo ebere nebere inga kibono amatuka atigarete na tano ka bosyo bobochoryo bonene bw'umwaka oyo abwasaba na siasa bagendrete gweakera ekoko unenjera ya moyo koligia chikura asobochoryo bonene bogokoreka nyora chi campaign bene nigo chikoera chitariki isano na mocho mutinyoyo ekero bono bochori bwabereire ang'ekegima Omorai bwenzo muske Uhuru Kenyatta noarase kaunti ya Kisii abo ase agendrete gukwana amona bagusi korwa sensemo ya State Lodge imeyo mochibo songo na maega yaye goikasegetie kenene gechigosori kia Gusii Stadium elio wakera ekoko omorai wekiama kia ODM Raila Amolo Odinga ayo ngati yaringendete kwariganeria asenchera yoboikirano chiko yanyora chikoraga ensa eyemo yabono maragoba kolende tigatwemanye nararia yakorekire goika bono balimo gotobwate gwetera senchera ye mitandao Ndizi TV News Digital eyo Facebook na baigo Ndizi TV News eyo YouTube nekarobate chingaki na bogoto tweet at Ndizi TV News na baigo tomekerengeralikiao wetera se namba yesimi eyuere ase TV yao nkwira nanda segeke kerbosyo egerenkomanye asenchera yobwenge Nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita no lya tokubwatera na komo asensemo yebimenyererio niga koro kwa Joshua Auta tigango tuya chake korwase kaunti ya Kisii amangana Amayia gucha saba onchoreria bechiro ya maligiti eyo nyareko bage koigorwa elio guchaka bene gokora emirimo abwasaba onchoreria boigo banyorire amaigerio no bosemia korwase kiombe kia nyareko bake kwagacha echire yo kimanyekanete buna Micro Enterprise Support Program Trust bakubwatrane kiombe kia European Union eligo konya bonia bechinyeni ase ensemeyo tiango toiwe omobisa kurwase county ya Kisii buna agutwerera igoro yomurobelyo yo mwanga mutanya gongo korase county ya Kisii ase department ya agriculture eroni go tubugata ritkori nene ryomogoko ikiagera ichiro ya Kisii wet market aiga marigiti ko igurwere shirika ya MEST Micro Enterprise Support Program Trust wetera se morobelio agriculture finance initiative agriculture agrify ya twaga jere chire irinda abantu bayito banyar konyora asaragi yabakonera ibintu byabo abantu bakobera gaiga baorokererigwe nana nkibagwana tokorinda usalama ya chakula na kiubie korusigwa ngakyo bocheni bokoruga iga na ende nonye nkoru mugondo abare mimbararo shirikereria somirie unana kyo korende ndagera ngakyo koye transport ngakyo koye beka serori go sepigipigi irinde anyara goikira abateja babali kuchikonia na sana lengo letu kuu lilikuwa kujenga soko ambayo itatimiza food safety ama usalama na usafi wa chakula. Oyo koligia ekerego kyobo MCA korwase wodi yeligoma wetrase kiama gya Jubilee Vincent Mayeka nigobono abolira bamenyi bensemeyo kwanekia omolembe nobotoereru chinga kechiga chechi campaign asabaiga sabire abamenyi be wodi yokomosira na komwali baga koba omo MCA obo eliokuba ikiraniria magenderero amona monchoreria manene ase wodi yo nigo baiga abolira bakenya abonsi kwanekia omolembe nobotoereru nko sabanga kitarikianda kitaraika amatuka atigarita yane gusa 5 abantu baminto bali tokoriki chikura na bali tokoriki abande chikura tokoro molembe amatukonsi so that amiyake amatuka yagoika etokinga bugimambo ganreta buya botagwate matatizo botagwate bwoba tokoriga siyoka yo konya abantu baito eganga yane yo konya abantu baminto ntebe getangani
ninganjete sana amang'ana youth empowerment ekero nabo mwalimu nate no mwalimu nakabeire indanjete gusira abanafunzi tinjira chionsi ase nkonyara naende nari kuganinga abana ko bagasoma esukuru batambe ekombua tari ekemobere lakini batambe ekombua ase birengerio asogokora nana ko batebinga ko nabwatira oyomo oina bwata okoboko abwata abande erentu asitusuke motwe amang'ana abang'ina nimayete ekenyoro kirigo manke bwata abang'ina abange abandi basiri nabagaka mbara batagwatia abang'ina bakurunga widows and widowers ninteme okore gasi nabwo kubakonya ekiombe kyobochori nechimbebe IEBC nigemambia ya lero batwara amasabo a sensemo ya Bomas of Kenya imemochio Nairobi abwase byombe ao byechikanisa amonabang'ina baikirana asa amasabo ayo aragwa nomo Archbishop bwe kanisa ya Anglican Jackson Ole Sapit abo bakwana igoro y'omorembe na gusaba Bakenya bonsi kwenekia omorembe nobotoereru chinga kibono amatukatigaira make waswa asobochori bumwakoyo of each individual human person to the rights and duties of everyone, and to the truth that human rights belong to every person. We thank you, Lord, for those who have been set apart and called to preside over this noble exercise, the IEBC. We acknowledge and recognize that their role is crucial yet delicate. We present the entire IEBC before you, Lord. They are about to embark on their duty to oversee the general election process. Mother in this country will send a tear because there was elections on 9th. We come with a voice of reason to say that safety and security for women will be safeguarded, and especially those women with disabilities who don't see, who don't hear, who don't walk. Chingakie cy'umunyakero gobwekyombe kya IEBC Wafula Chebukati nigaene kirebu na nigobare ang'e kigimago cyo gwikirania obochori obuya oboene amono bwasyoku chingakie chiga tutegeretia amatuko make waswa ase omoroberio yo nigobayigo omoteneneri bwekyombe kyo Majan Hussein Majan neraene kyabuna ekyombe kyobochori nechimbebe IEBC yachakire kwenana chi machine chirichigotumeka asobochori obonene gose election materials ochachinsemo ao imeyense ya Kenya asabaigo ainekia nigobero beretibuya goikirania obochori botabwati buraburu chinde chonsi. There are those out there who think that there is not going to be no peaceful election. Pray for them to see that the IEBC has done what it ought to do. Voters has been pinned or is being pinned at prominent locations in all the polling stations, and this follows the closure of schools from today. This therefore means eligible voters are encouraged to check and ascertain their details in preparation for voting on August 9th. Na babwatani korwa serogongo rua coast bare ase kiama gia Jubilee amone kiama kia Wiper bono nigo bachiramo na goteba nigo bagucha kumusira oyo koligia ekirugo kyobo governor ase county eyo wetera se kiama kia ODM Abdul Swad Nasir buna oyo mokorwa sobo mabwa Azimio la Umoja One Kenya kolengana na babwatani abo nigo batebire ekiama gia Jubilee na kilikia Wiper mbabwati murwanererio ndebwensi korwa sensemeyo na igo asengencho bara sobo mabwa Azimio la Umoja nigo bagucha kumusira Abdul Swamad Nasir wekiama kia ODM asebo igo korwa sensemo ya Wiper bate
atebire ogosoka kwae Mike Mbuvi Sonko na gucha kumusiro yokorigie koroge kyo gwetera sekiama kia UDA Omar nigo bono kwagerire bagucha kumusira oyokorigie kirogo kyo bo governor gwetera sekiama kia ODM. Tulikuwa hatuna governor na tukangojea mwelekeo ambao ulikuwa utaletwa na makao makuu ama chama chetu cha Jubilee. Of course ikawa communicated kwa vile tuko chini ya azimio, governor ambao tutakuwa tuwasimama naye atakuwa Bwana Abdul Swamad Sharif. 2 days only. Mtu amekuja na matatizo, you will have to serve them. So hata hao wenye kututusi wote hao, they have their businesses here, wako na familia zao hapa. We will serve them. I will serve you as your diligent governor of Mombasa. Tuna mkataba ndani ya azimio. Tukiwa mkataba ndani ya azimio, hatuwezi kukeuka ule mkataba ambao kwamba party leader wetu Stephen Kalonzo Musyoka aliandikishiana na Raila Amolo Odinga. No botuki bwabwango iga koroase kiombekia Ipsos nigo bokworokia buna umurai asobo mabwazimio la umoja wan Kenya Raila Odinga nigatangaine asekerengo kimerongene na Isano na Ibere igoro yemia ekera kubwati wasobo imeno mokonyo ye umurai bwense Dr. William Ruto asabwate kerengo kimerongo ene neyemo asemia asanonya nabo ondetayo oikire asekerengo kelikega neirie kimeronge 5 oyandio bacholi bwale gokorwa bonoiga bonsi nigo bali kuirana asentunde ya kabiri korengana no munyakerogo gosomoteneri bwekiombe kyo kia Ipsos Samuel Muthoka nigaereire kero monto bunabwate obulemeru bwaye gosebitango ao ebikogera ba Kenya babwate oli baguche gochora. Odinga stands out as the candidate who brings the legacy. He stands for better governance. However, he is perceived to be advanced in age, and that is his main shortcoming. On the other hand, Dr. William Ruto as a main asset in that he presents hope for future. However, his main shortcoming is his perception of stained integrity, and that will be a major head. No morai bwense omoske Huru Kenyatta litkuligoro nwalenga sorongorwa Western ase county ya Bungoma asabulete abamenyi bense meyo kumosira Odinga asenge nchonere orache kwenekia magenderero nuburayo buyabwa moncherulio asense ya Kenya kolengana na Uhuru nigo alegoteba buna abaraya bange nigo bale abakurumi na igo baise koiro burai asense ya Kenya nigo barachi gutumeka enibo y'abanainchi asenchera etabwenerati Uhuru boigo nigarorekanete gakomomochia omokonyo ya William Ruto asengencho yogotamubwatesia asuwikirania magenderero asense ya Kenya na igo akabasaba komoekura Raila Amolo Odinga. Musicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia. Si mumecheza na moto na mumeumia. Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni Baba. Nawaambia. Njia ya kuokoka ni nini? Njia ya kuokoka ni nini? Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu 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 tamtamu, lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, 2 yako na 5 yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua. Kwa sababu kama sio hiyo shida, kama sio hiyo shida, hii factory leo ingekuwa mara 20 ya ile iko leo. Mtu ambaye hana, si mumeona vile mimi nimekimbizwa na mtu ambaye hana haja na kazi.
Nimekimbizwa mpaka nimetoa jasho, mpaka baba amekuja kuniokoa upande mwingine. Si mnaelewa vile nasema? Sasa hata nyinyi jameni, kwa heshima, na nauliza kwa heshima, kama mmekubali mtamuunga baba, mumpatieni pia jeshi yake ya kufanya jeshi yake. Mwanju murigereria na rayu asebono kulinda mange nchirari gocha chikoraga Chinsa 10 chabono mogoroba gati abone taro yomurai bwense Uhuru Kenyatta ase county ya Kisii tochoko bwatelia na ende toko ya letera senchira yoboikira nukurende mbia mono mwensi bali mwato bwate gwetera senchira yemitandao na koyaligereria Amayia Chinsa Isano na Ibere oleto bwatera nakomo asense moye bimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta no lionekya chibicha na Mariogia gwikeire asenchira yobotoereru nigakoro kwa Petronila Mokeira na inchina koyaletera senchira yobwenge nigongoro kwa Sara Nyarangi.